Jadi haji tai. Jangan begitu sama orang. Orang dapat keberkahan ya kita ikut senang. Siapa tahu kebahagiaan selanjutnya berpihak kepada kita. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ikut senang dengan kebahagiaan orang lain. Panasan yang baik dengan ibadah. A I D, D-nya apa? Dendam. Ini penyakit hati juga. Makanya kita buang penyakit itu, ganti dengan silaturahmi. S-nya serakah, terlalu mencintai dunia sampai lupa Allah dan Rasulnya. Malu kadang-kadang kita disindirin di lagu qasidah, ada kalimat yang nyindirin kita lagu subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya. Ada di qasidah, ada. Apa judulnya itu qasidah? Judulnya habis-habisan. Ya habis-habisan, kagak dilaksanain sama sekali. Ya kan dulu mah bukan qasidah, dulu mah apa, waktu grup bapak-bapak ibu-ibu dulu, grup musik begitu, apa namanya, bukan rebana, tagoni apa? Hah? Tambur ya, yang pukulannya jadul, masih jadul dulu mah ya, belum ada variasi apa-apa. Pak bum bum pak bum pak bum bum pak bum, gitu aja pukulan. Lagu kagak jauh dari ya dana ya dana ya dana dan bum pak bum bum pak bum. Itu yang main nenek-nenek semuanya. Ya Allah, hilang itu tambur, datang rebana dari Tasik, Almanar, mulai ada variasi seni kasidah. Tung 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 tung. 3 hari gua ngapalin. Hilang rebana, datang cerawis. Hah? Kok emak udah tua ya? Datang marawis, masya Allah. Oh apa, oh apa, geblok geblok, oh apa, oh apa. Alhamdulillah tuh syiar, masya Allah, alhamdulillah. Dulu mah nggak ada, cuma tambur doang, pak brum brum pak brum pak brum. Kadang-kadang bapak-bapak engkong-engkong, lagu kagak jauh ya dana Mahamawi Hamawi Yami semis. Ya ingat saya waktu kecil sering nonton ibu-ibu yang, oh, yang main tuh ibu-ibu kebanyakannya, main tambur bapak-bapak, ibu-ibu bedak pada tebel. Nah, iya bener, pakai gelung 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 susu ya, seragam gak ada, pakai berukat, baju yang bolong-bolong itu neng, kali BH kelihatan semuanya. Ya iyalah dulu begitu, masih jadul, belum ada busana muslimah, belum ada. Tapi itu seni, semakin kesini semakin berkembang, akhirnya gaul juga pukulannya sekarang. Ada marawis, ada hadroh, ada simtud duror. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi kembali lagi, orang yang senang ngebersihin hatinya dari penyakit-penyakit seperti tadi, Rasul tuh senang, rindu sama orang itu. Makanya kalau pengen dapat syafaahnya Rasulullah, yang pertama adalah senang ngebersihin hati. Yang kedua, siapa sih yang dirindukan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Cirinya mana? Ibnu Muwahhibah nanya, Rasul jawab, orang yang senang ngebasahin bibirnya dengan istighfar dan membaca sholawat kepadaku. Makanya pantas ada ungkapan Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, Allah yarham, la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa atrafan nahar wa salati ala nabiyyil mukhtar. Nggak ada manfaat buat umat akhir zaman setelah baca Quran, ada dua kalimat yang bermanfaat lagi. Apa? Yang pertama, banyak membaca istighfar siang malam. Yang kedua, banyak membaca sholawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya mudah-mudahan ibu juga bapak, para siswa semuanya, para santri, sepulangnya dari sini rajinlah membaca istighfar, membasahi bibir dengan istighfar, rajinlah membaca sholawat kepada junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yakin kalau ibu bapak paling rajin ya, insya Allah. Kadang-kadang ada ibu-ibu lagi gendong anak, ngasuh anak, ngobrol sama anak aja. Kalau ibu-ibu mah ya Allah, ya Rasulullah. Hebat tuh ibu yang begituan, ngobrol sama anak bibirnya Allah, ya Rasulullah, begitu. Ibu begitu nggak kalau ngasuh anak? Hah? Kagak? Ya Allah, ini mau ngobrol sama anak, anak udah dimandiin, dibedakin, kayu putihin, oh, sampai babak belur tuh wajah anak. Gendong sama mamanya, dipelototin, anak siapa ini? Ya anak lu lah. Itu kan bikin bingung sama bayi, bayi jadi bingung, kata bayi, "Emang gua anak siapa ya?" Emaknya kagak ngaku. Anak siapa ini, tangkap-tangkap amat. Masya Allah. Sampai ada emak yang begituan, kagak ngaku anaknya. Jangan begitu sama anak sendiri. Jangan ngomong, "Anak siapa ini?" Nanti anaknya kagak ngakuin loh. Namanya kagak ngaku. Bapaknya juga begitu, sama juga. Pulang dari mana-mana pengen ketemu anak semata wayang di rumah. Buka pintu pulang kerja, anaknya udah bisa jalan kaki, udah bisa teriak-teriak, "Ayah, ayah, ayah." Bapaknya teriak, "Anak siapa ini?" Ya anaknya bisa ngomong, ngejawab, "Anak lu." Makan tuh. Masya Allah. Tapi lumayan, lumayan, Bu, lumayan. Lumayan apa? Hafalin tuh kalimat. Obat itu obat untuk meredakan kemelut dalam rumah tangga. Benar. Saya pulang dari mana-mana, datang ke rumah, bini manyun aja. Kata saya, "Neng, sini sebentar. Ah, ada perlu." Gak nyampein, manyun di ruangan tamu. Saya ingat itu. Saya lewat bini saya lagi manyun, saya teriak, "Anak siapa ini?" Bini saya lagi manyun. Langsung ngejar-ngejar. Bener, sampai melorot sarung. Oh, keinjak, keinjak. Apalin, Bu, apalin, lumayan itu. Ya, apalin. Nanti Ibu kalau datang ke rumah, suami Ibu lagi marah-marah, manyun aja di rumah, Ibu lari ke dapur, bikin kopi, samperin suami lagi manyun, bacanya itu, wiridnya itu. Ngadep suami yang manyun, "Anak siapa ini? Jelek-jelek hitam." Pasti Ibu ditampar langsung. Ya Allah. Apal, Bu, apal itu apa? Ya, selamat mencoba. Bu, Bu, orang yang akan mendapatkan syafaat Rasulullah, orang yang membasahi bibirnya dengan banyak istighfar dan membaca sholat. Anak bangun tengah malam nangis, "Udah nak, jangan nangis ya, tidur lagi ya. Insya Allah, ma doain, mudah kamu jadi anak yang soleh, taat sama Allah, taat sama Rasulullah." Mayun ya, ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a sya'ni wa daraji. Anaknya protes, "Mak, itu mah cindai, Mak." Habis apaan? India mah, lagunya India. Ya, udah, tidur. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a syahni wa daraji, adfanta ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Dari Allah dapat pahala, dari Shahrukh dapat pujian. Sebab itu lagu dia kucing kucing okotai. Yang masih mending mau sholawat daripada gendong anak di ayun karuan emaknya. "Oh, tidur, tidur, udah malam." Pada hari Minggu turut ayah ke kota. Ya anak bukan tidur, loncat dari ayunan. Kagak jadi tidurnya, mikirin lagu tuh. Pengen cepet hari Minggu karena mau main ke kota sama ayah. Ya biarin, Ustaz, kan itu lagu anak-anak. Iya, lagunya lagu anak-anak, tapi isinya nyuruh main. Gak masalah pakai lagu, pakai syair silakan, tapi tolong kalimatnya ganti yang ngajar ibadah, ngedidik ibadah. Kreatif emaknya, ganti judul, jangan hari Minggu, hari Jumat. Nah, dengerin ya sebelum merem. Ya, Mama punya lagu baru hasil muludan. Apa, Pak? Hari Jumat. Ayo namanya, pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid, kan bagus. Pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib. Ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah, mengajarkan kita supaya baik sholatnya. La ilaha illallah. Nah, begitu tepuk tangan kan percis di TK. Pelangi, pelangi, ganti. Apaan pelangi? Mengaji, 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 barokah jiwamu, marah pusing kacau hilang.